Bismillahir Rohmanir Rohim. Korona vairas Covid-19 ottú basibálla sóuwan asan torika. Ek nombor, tuáñr hátoré hámica sábon di ba suf diyóre hom az hom 20 sekend foijjonto sáf gorí dúa. Dui nombor, bicí manúic ekku fúañti dola ówa forede endilla zedin munasebot purogram ókkol asé, ínottú dure táka, zendilla niki biya cádi, jomator sáte nomás fora, ar waz duar mahfil, ínottú dure táka. Tin nombor, zodi tuáñttú háñccani ba háñcani aiccé dé óile, ticu edde mask estemal goríyore háñccon ba háñcon. Ar ín zodi no táke dé óile, manúicor uzu uzu no óiyore, tuáñr dhuáñ diyore háñccon ba háñcon. Sair nombor, zodi gusól goródde óile ba hoót dúodde óile, nizor sáf sutárar bicí kéyal gorón, hás gorí toilet estemal goródde óile nizor sáfair bicí bicí kéyal gorón. Fañs nombor, zodi tuáñttú honó alamot Covid-19 or zodi dahá giyé dé óile, ziín dhaktor ókkolor hotá mozin, zodi háñcani óiye dé óile, gazor óiye dé óile, gola uñtaiyé dé óile, niyác felaite hoctó óiye dé óile, e dóronor kessú zodi tuáñttú faa giyé dé óile, toratori tuáñr dhake ze klinik ba dhaktor ba hospital asé, ítarar loi zugazug gorón. Só nombor, hámica góror bútore táibolla cesta goríba, honó zorurot sára baáre no zaiba. Ar maincót loiyóre mulot gorónottú basi táiba. Ótti hoiyí dé sóuwan point iín mozin zodi añára mani solidde óile, dhaktor ókkol edde expert ókkole hoódde ki, añára nizoré, nizor femiliré, nizor ekena guccíre Covid-19 korona vairasottú basai faijjúm, incá Allah. Ahéri hotá óilde, añára musolman hísafe yián biccác gorí dé ki, ze honó bála bura ó yián siríf Allahr torfóttu óde, te siríf Allah subhanahu wa taalaye sailé yiánoré añárattú tulí felait fare. Étella añára beggínorttú yián zorurot dé ki, Allah subhanahu wa taalar ikká bicí ajizi enkesarir sáte fíriyóre Allattú touba, guná maf saón, toi Allah subhanahu wa taalaye incá Allah añáráre yiánor azabottú basaibóu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.